Ala tātou whaasoa i le fionga i le atua i le nei fo i tae ao. E ala i le launga i le suafa o le tamā. Le alo ma le anganga pa ia. O le autu o le nei tae ao. E whapea. Ia tali fia le afio mai o le Mesia. Ia tali fia le afio mai o le Mesia. Ai wau finfilia le fai upu e sifuru ma le tasi mai le Sakaria. Sa tātou fai tauina e iwa. I le fai upu e sifuru ma le tasi e whapea lona fai tau. O oe foi. O na o le toto o lau whengainga. O te tu atu ai. O tangata ua noa noa e o ese i le lua e leo iai se vai. O oe foi, o na o le toto o lau whengainga. O te tu atu ai o tangata noa noa e o ese i le lua e le ai se vai. Pe awha whai ngō fie le whamatalanga le tuspaia i le whai upu le se fulmaltasi. O le toto o le whengainga le atua ma ona tangata e mawhai ai o nā vai sea i tātou mai le saisaitia o lo tātou wola i le angasala. O lona winga o nā pauleo le ala e mawhai ai o na whasa o loto ina i tātou mai le angasala. O le toto pa ia o lo tātou o li o Jesu Keriso ua whai lea ma whengainga. A tātou tūma vāwa ai i atu maunga. Ma e sila mi o i lo latou tutu mai i atu maunga ma mao. E eile wa ainga i a te tātou te tilo ai. E toi a pipi i whatasi maunga. E pipi leisi maunga i le mamao lau sila ma le tātou vāwa ai. A e anda i ai le mea o lo tutu ai maunga. O le te le ia o le vā o lo iai. Whai mai le whamtalanga a leo se whanua lafu o se vanu e tū le vā maunga. E whapena le tilo a le au whai tuspa ia i le mataupu lea iwa lea sa tātou whaitawina mai le Sakaria. Ona e lua malo anga o lo tutu whatasi ai i le whaiupu e iwa se ia whangata i le whaiupu e sifulma le lua. O le malo anga mua i le whaiupu e iwa o lo whai mai Sakaria. Lea sa tātou whaitawina ia matua fia o e tama fine a Siona. Ia alanga fia o e tama fine a Jerusalema. Whaauta le aulu atu, o le alu atu lo tupu ia te oe. O ia o le ami o tonu, ma le whaola, e anga malu o ia, o lo tie i le asini. O le walo anga le asaka lia i le whengainga tuai. Ai sa whataunu winga i le whengainga fau, i le matai o lona mta upu e lua sifuru ma le tasi, o lo whamatala ai, le malanga whatupu a Jesu, mai le maunga se i o Jerusalema, o lai whai mai ai, le matai o, i o tau whai atu, i tama whawhine a Jerusalema, o lo a fio mai a te oe lo tupu, e tie le asini, e anga malu, o le tamai asini foi. O i mala e ta oto ai, le valo anga le a Sakaria, i le malanga whatupu mai a Jesu Keriso, e peo na tātou moli mawina, i asa saa o pama, i le tele o tausanga. O le taunu unga nā le valo anga mua. A le valo anga le no lua o lo whai upu e se fulu, whai mai le whamtalanga i whai upu e se fulu, o te wha umatia le kariota e whawaima, ma le solo whanua e Jerusalema, e wha umatia fo le au whana o le taua, na te tautala fo i le lenga i nuese, o lana pule e pau mai le sami, e o atu le sami, e pau mai le vaitafe, e o i tuluinga o le lalolangi uma.
O lona winga, o lo ta oto ai nā, le waloanga sa kāwia, i le fio whanua mai o Jesu Keriso, o the second coming of Christ. Mai lo le whamtalanga, a o le fio whanua mai o Jesu, o le fio mai o Jesu, wa yaila na pule, e pau mai le sami se o le sami, e o le vai tafe se o i turuinga umba, o le lalolangi, o lona winga, o lo ta oto ai nā, le taimi o le nofo tupu le atua, po Keriso i lona malo e whaavau. Ona whai mai leo le apostolo Paulo, i le kalesia i Filipi, e toa tuli vai uma, ma tau i le suafo Jesu. O i le langi, ma le lalolangi, ma o i laloifo le lalolangi. La taute, tau atu i le laulau whai uma, o Jesu o le li. Ia vi ia ai le tua le tamā, o lona winga o le whamtaranga, o le taimi o le ala langa o tangata, ia Jesu, ia manuia o le tupu, o le nofo tupu o Jesu Keriso, i lona malo. Whai mai o le autu, ia tali fia, le fio mai o le Mesia. O lona winga o le whamtaranga, e iai se fesili, aisa e te tali fia ai, le fio mai o le Mesia. Po lona winga ea, tātou te leo fia i le Mesia, o le tala o tātou malama, na o Jesu Keriso i le sātau o no le fia i utaia, ma le fia o utaia i a Jesu, na lato wala langa ai ma whapea, i a whasātau o i a te ia. Vai mai leo le whamtalanga, e a fia mai Jesu ina iawa ese i tātou i le lua e le aise vai o iai. O lona whamtala inga o le lua e le aise vai, o le anga sala o tātou iai, o le soifuanga matutu, o le soifuanga palapala, o lo soifua maola i le tangata, o le soifuanga anga sala. Vai mai leo le tala, e sau le atua, pe e sau le Mesia, e a vaese i tā ua mai le lua, a tātou te nofo tupu whātasi, ma le atua, ma vea i tā ua ma whaitaulanga, i le atua e peo na mori mau o le whalinga. O na whapea leo se tala. Pea sila le tātou matua, o lo iai le upu whapea, o e whoi o na o le toto o lau whengainga. A sila le tuspa ia pālangi, o lo whai mai o le covenant between you and God. O lona winga whai mai le tua, o le toto o le whengainga, a oe mau. Tātou malama i lea fo i whamtalanga. Inaua, nofo polonga Israelu i ai kupito, o i le aso ma le taimi, o le a whasa loto ai e le tua lona nuu, na whai eila na whatonunga i a Israelu, ina ia whasi le manu, pōre tamai mā moe, o nā vane le olo na toto, ma sau eila au whalava, ina ia whio mai le angelu, ma sopo ia ai Israelu. O lona winga, o lota oto mai ai nā i le whengainga tuai, le waroanga le tuspa ia, i le whengainga le tua ma le tangata, e a fua i lona toto. Pai mai le whamtalanga, wao le unuai whamanatunga, ao le toi paseka, i le luka e luas fulma le lua, na whapea leo le tala Jesu. O le ipu le nei, o le whengainga fau lea i lau toto, i nā inu ia o tau iai. O na mori mau foi leo le apostolo Paulo, i le mua al Korinito nta upus ful maltasi. Fai mai le apostolo Paulo, na au maua mai le li. O le mea mau mai le li, o le whengainga na mawhaia mai le li. I o winu le ne ipu, o le whengainga fau le lau toto. O lora winga, au no le toto o Jesu Keriso, e lona fai o na tato o ese mai le agasala, o lo sai-saitia ai lo tātou wola. Mai le whamtalanga a Ioane, i le whalinga o lona mta upu e fitu. Na whesilia e se tasi o toe ina i a Ioane, i o na wawa ai atu le toe ina,
Fai mai le tala le tusi. Wa anga ifo tangata e ofu sina. Ona fai mai le tala le to ina ia Ioane. O ila tongia. Au fe o mai ai la to. Fai mai le tala a Ioane. Ua esi la fia. Ona fai mai le to ina. O ila tonga o mai le puapua ngā. Le puapua ngā tele. Ua tāwhau o lātou ofu, ma whā sina ina i le toto o le tamai mamoe. O i nālo whau ai, ma ta oto ai le whengai ngā le tua, e oi le langi, o na pauleo le ala tātou te urufale ai, i lona mālo, pe a whai e tā ina o tātou la ei, whā sina ina i le toto pa ia o le tamai mamoe. Le whai mai ai le whamtalanga, o le whengai ngā whaulea i lau toto. Sa malo ia e Sakaria i le whengai ngā tuai. E pēo na whamawhaina o se whaiupu e whaautu i ai le tātou launga. O e whai, o na ora toto o lau whengai ngā, o te tū atu ai o tangata noa, ina i o ese mai le lua e le aise vai o iai. A e silasira la i le whengai ngā whau. Fai mai le nisi o manatu. O le asa fina ngalo le tua o iai. I le tusi le sa tātou whaitawina i le whenga inga whau. O te manao ia toi na ie sila to toa. O lo tanu mia i tonu o le paukalafa sa tātou whaitawina. Le te o le tangata soifua e wha lea ngā le mori mau a Jesu Keriso. E whai ana te o i taia ia Jesu Keriso, e whape nā fo i lo tātou wola, tātou te le fia, e mori mau Jesu, na maliu mo i tātou. Whai mai le whamtalanga le whai upue, e se fulma le ono. O te whātu saina le nei tupulanga, e tu samata maiti uana nofo in malae, ma wala awatu ia lātou mana mea, ua whape atu, ua mātou whaili atu i ate o tau, ai tau te lei sa mai. Ua mātou tangi au e i ate o tau, ai tau te le tau whaitangi tui mai. Whai mai le whamtalanga, o lo tangi Jesu, o lo alanga le launga, a Jesu i le aso ma le aso, i ona e papatiso, ma moli mau whai mai, whauta le tamai ma moe le tua. Ai whai mai le whamtalanga, e te a tangata. E le talia ina e iutaia, ma le tō tele o le laulangi, le mori mau o Jesu Keriso o te mai mā moe le tua. Whai mai Jesu o au o le ala upu moni ma le ola, ai whai mai tangata o le atalihi o Josefa, o le tama Maria. Whai mai leo le whamtalanga, e tangi au e le launga, a Jesu pa mai ane le papatiso, ai whai mai e le whanoa no ai Israel. Kala winga le mea. E la unga i ane i aso uma i nā salamo ia, ma whātua tua i a Jesu Keriso le alo le tua. Ai whai mai le tala ai uteia ma Jerusalema, whasa tauro i ate ia. O le alanga na o lo fetine ia i lo tātou wola, ma au mai ai se fesili ia te i tātou, o moni lo talitonunga i a Jesu Keriso. O whape whea na tātou whātino ina, le tātou moni mau o Jesu Keriso o le alo o le tua soifua. Wahai o me e misi lo wamanoa. Wale me e mele le toe lau le tātou soifua. Ina mei wala au mai le tua ia te oe. Ai pei tātou o ta maiti malae e le ai sesi e tari. Pe ana o taua i se tasi o aso. E alanga mai le tua e le ai sesi e oe. E wala au mai le tua ia te tātou. Ai tātou te le o iai. Au le fina ngalo le tua. Fai mai le whamtalanga. Ina ua sau ame, e sau ele inu ele ai, ai whai mai le tala a tangata i utaia o le te moni. O te manao e whai loa ia te oe,
So se taimi lava e te ana pongi ai, o le winga le nao le ai le inu, o lau ana pongi, po lau te talo i le tua, a sila ma vava ai ai tangata i le tari tonu i le tua, o na fai mai lea, o le te moni. E sai Yesu ke riso, fai mai wa ai mai inu whaatasi, ma le au te lona mai anga sala, ai fai mai tangata ai tele. O lona winga, o loa iai nā, le te ena le tangata soifua, o le moli mau, o Yesu ke riso, le lii ma le whaola. Tau te loa tau o to tele ia tangata e ori lotu. Tātou te usu le tele o asusa, i le lotu, mau tātou la ei papae ma la ei mama, a ngalo e te tātou, o to tonu o tātou loto, o loa tātou te ena, le fina ngalo le tua, e alofa atu i le lua te tua oi. Me mai le tala Yesu. A whai o e mauai, i le whai unga le whai upu le whapea, a e taua mi o tonuina le poto e ana tama. O lona winga o lea tala, ia e salamo ma toi li mai le tua, o na talia leo i tātou e le tua. La whaai mesa e whai e li tua nai. La whaai no tātou whale tonu ana nafi. Ai tātou ni mai na ia moni, lo tātou soifua salamo, lo tātou talitonunga i le whaolatanga, ua ta pena ina i le tua mo e maa. Te lea o lo tātou soifua, i tātou te whamanatuina le aso maliu. Tātou te whamanatuina le aso sāwhai mau le aso, toi tū o lo tātou o li i whaola. Ai leo me whai o na tātou talia ina i o tātou loto. Ai sea, o no lo tātou wa ai mau a lalo i le fina ngalo le tua. Pea ana whai mai o le tāla le tusi. E sau ane le ai le inu ai whai mai i utaia. Wa ia te ia le te moni. Ai sau Yesu a aima, ma mafuta matangata anga sala, ina ia o atu le na whao le tanga, ai whai mai utaia, tangata ai tele. O te mana o tātou te, sila ifo o tātou wola, ma tātou vava ifo o tātou tangata, po whape i, le tā mafutanga ma le tua soifua. Po moni le tātou tonunga, ma le tātou tinonga o Yesu ke riso o tātou o lii, ma le tātou whaola. E ala le tātou whamangalo i le ita mai a te oe. Whamangalo i le wa anga le anga i a te oe. A ia maua lunga i leo soifua mo lo wola. Le alofa e pe o nā alofa mai o Yesu i lo tātou wola nei. Na ia au mai ai i lo na soifua atoa. Ina ia whape nā. O na whaamamaina ai o tātou wangasala. Le toto, sa whea ngai le atua ma le tangata, sa osi whea ngai le atua, ma lana whanau i lona toto pa ia. Ina ia sausawina ai lo soifua, ma lo ola, tātou te sauwhanga ai lona ma lo. Tātou te oese mai ai, i le vai, po le lua e le ai se vai o iai. Ai tātou lofo tupu whatasi mai ia, i lona ma lo. Ono Yesu. Amen.